Hamren Multi-Utility Building Conference Hall along BJP Socheng Mandal Committee pen patir piponsi kangdang amai along arpu kachepek asai kedeng pon. Lakha pli Socheng MAC constituency arlo Bharatiya Janata Party pen joint extended amai kapaman along kadokawe don pharoi sirap hokep armu APHLC ASDC Congress pen pidong amir along kachingbe dun. Joint extended meeting ke dolong abarim Socheng VDC Chairman Roman Pator Kacharipon amayalong aluhiaman pen lakha ingkoy boithalang so MLA Rup Singh Teron MAC Head Singh Rong Parpen kechenglok BJP ansu se kapang tang ponje phan ongdung amuluk chetodun Socheng long extended amay dolo la to amay do hut ke kaprek aparti pen da konang dum thudo basically bangke IPLC la pen ASDC la pen Congress pen na nang dono la telang tung pan nitum deng pon lo pernah teman cuni lo nitum klaim pon pame nang ke bang tian akhirnya bang ke poselang tumpan deng pon masih ditum akhirnya lo ni dah ke bang ke dam tang Roman Pator tak klaim lo la selang ni pana bang ke pothot district committee long se indak pon lo la se non pothot mana lang li mondol committee la bang ke pothot mana dak komisioner lo jalo Lahore Singh Group si mondol committee pese pinar pu pipon lo Bangso joint extended amai long Socheng constituency ansu se kapaching thur ponji aphanpura arpu ke pek padu arpu ke pek along Karbiang Autonomous Council Fishery Board Chairman Joy Singh Kro phan Socheng VDC Chairman Hamren Municipal Board Ward Commissioner Lahore Singh Kro phan HMB Vice Chairman lapen Socheng Mandal Committee mai phubasa teron aphan BLCC Chairman arpu pek posi karcho padu pon Hamren Municipal Board angkang ke namtang ahut DPR ki pit ateng jongsi tangka nang lilote ward number isi pen troxia nangkang mesen kacheleng atwar ki PG la pen kapang thirasai kedeng ponje phan pini arpu kedeng dona bangpu Lahore Singh Kro pen pherangkyang no lamthe paklang nitum kedamtang tame Bharatiya Janata Party dak Socheng Mondor kang ansose song kapang tang thia phan nitum chetan chimom pamom soteng mesin pini bangai joint extended amai long litum dak district president tamang ke tong la so long litum kadokowe APHLC SDC la Congress don pharu sera don phok ba hisab nang join lo setame ke do lang don pharu phok ba sina join ni lo setame ke bon pu social media long subscribe kache thang join ni marong jahak tum bang ke bang ni dokok lo la se ke bang gilang ponsi litum klem pon po la se dak bang ke la bang so joint extended mai long litum damtang litum CM Dr. Toliram nang na pin kharateng mensi litum dak answer say wrong tokono long paching thori phan dak VDC chairman BLCC chairman sani ni hin pen se pipon lo CM sar jitu na pen khata tank pen la pen dak Hamren along same ke damtang ni se vice chairman kipon bom lo setame non ni phan dak Bharatiya Janata Party atum la pen litama CM MP MLA tum na kang hon ni bang MAC dam joilo la so teng mesin ni vice chairman bang ke dak buthot kasolaya phan ni tum dak ward commissioner lo ward number 4 commissioner Lahore Singh Kro phan si pipon thulo nili aprang si churu lo nitum Karbiang long Autonomous Council Dr. CM Tuliram Ronghang lapen MP Horen Singh be lapen boithalang so bisnong MLA Sir Rup Singh Teron lapen dak niltuma local MEC lo Head Singh Rong Parsar phan pini la so ang hoi nili phan alangli MEC ke namtang dak vice chairman si khibom la so pen alangli puthot promotion lo MEC yang hoi alangli council long lidun lo la so long puthot la so dimalong kapap leng thuya phan niltum kaching hon team Karbiang long pen nili phan puthot dak vice chairman ang hoi nang epek pen nili dak commissioner la pen chairman office staff pen jenglok kadukawe nili unan nili jongjung pen pustame dak niningak long pen ke claim ponji ka boria phan nili chisig lo Hamren pen Daniel hi Karbiang long live